Ơ neh mĕt wa hăng ƀing gơyut khăp ƀu eng. Tơlơi ih khan, ƀơ̆ng ham, mơ̆ng dêh čar Thái Lan, ră ruai kơ sa čô ơi Phớt kŏm drơi kơ đaŏ. Thŭn hlăk ai mơ̆, samơ̆ ñu arăng hmư̆ hing, ƀơ̆ng ham, ƀơ̆ng riă, kiăng klă mă hơjăn ñu đôč, ƀơi sa boh sang jơnum prŏng hiam. Ƀăng kual hmâo dua čô mơnuih hmư̆ hing, anăn pô anai ƀơ̆ng ham, ƀơ̆ng riă, anŭn jing pơmĭn pơđor kơ pô anai đah ñu mơ̆ng ñim anŏ ƀu klă mơ̆ng pô ñu. Gah pô đaŏ Phật anai, ñu ƀu kơnơ̆ng rơngiă boh tao đôč ôh mơ̆, ăt ƀu thâo ƀơ̆ng anŏ hơget ôh. Anŭn yơh, ta ham đơi jing lui soh. Ƀơi anai rơkâo kơ pang yă Tôn hăng ƀing gơyut hmư̆ tơlơi khan ƀơi yŭ anai. Dơ̆ng mơ̆ng đưm đă ră hlâo, ƀơi dêh čar Siam, ta juăt iâu lĕ Thái Lan, hmâo sa boh sang Phật prŏng hăng hiam biă. Git gai sang Phật anai lĕ sa čô ơi Phật dŏ hlăk ai samơ̆ hmư̆ hing lĕ hưp ham hăng klih dơ̆ng. Ƀu thâo hlơi ôh ba ñu nao pơ sang Phật anai. Khă pran jua klă hiam mơ̆ng ñu ƀu hmâo ôh. Amăng lŏn sang Phật anŭn hmâo sa phŭn boh tao, ta juăt iâu lĕ boh jơman. Hmâo lu boh biă, boh hơpă leng kơ pơprŏng soh hăng mih dơ̆ng. Truh bơyan boh ñu tơsă, ơi Phật kơnơ̆ng kơ sa jăn ñu đôč dưi pĕ yua kơ ñu kơnơ̆ng kơ pơmĭn kơ drơi pô ñu đôč. Wơ̆t ƀing ơi Phật hơpă amăng sang Phật leng kơ ƀu dưi pĕ ôh. Amăng kual hmâo dua čô mơnuih ngă đang hmua hmư̆ hing ơi Phật anai hưp ham lĕ, ĕp mơneč plư ñu mơtam. Kiăng kơ pơtô brơi kơ ñu sa tơlơi lăp hrăm tui. Sa amăng dua čô mơnuih ĕp sang Phật lĕ pơthâo hăng ơi Phật hưp ham anŭn hăng tơña hơduah ƀiă boh jơman. Ơi Phật laĭ: Ƀu dưi ôh, hơdôm boh jơman anai pioh kơ kâo đôč, ƀu hmâo hlơi dưi pĕ ôh. Pô ngă đang hmua kwưh lăng ñu, samơ̆ ñu klaih mơ̆ng brơi. Tuč rơnuč ñu, pô ngă hmua anŭn laĭ: Ih ƀu thâo hluh tơlơi kâo kiăng ôh hă? Kâo rai jak iâu ih, čơklam anai nao pơ sang kâo kiăng kơ ƀơ̆ng añăm djruah lah. Kâo rơkâo mă ƀiă boh jơman sang ih, kiăng hơŏm hrŏm hăng añăm mơnơ̆ng djruah lah. Tui anŭn, hơnĭ ih ƀu lĕ dơ̆ng mơ̆ng phŭn mơtam. Ơi Phật pơhiăp đĭ. Mơta lăng jum dar huĭ kơ hmâo hlơi ƀuh. Laih anŭn ñu laĭ: Ih pĕ yơh. Kiăng hơdôm pă lĕ pĕ hơdôm anŭn. Lŏm anai lăng ƀô̆ mơta pô ơi Phật anŭn mơak biă. Ƀu hiă hiañ kah hăng lŏm phrâo nao ôh. Ƀuh ơi Phật lĕ luh, pô ngă đang hmua klao mă tŭ mơtam. Tui anŭn yơh pô ơi Phật anŭn ba ñu nao pơ phŭn jơman hăng gum hrŏm hăng ñu pĕ bă kơ sa kơdŭng mơtam. Pô ơi Phật pĕ rah tơña rah kơ añăm mơnơ̆ng djruah anŭn hăng ƀô̆ mơta mơ̆ng sa čô giăm či ƀơ̆ng añăm mơnơ̆ng biă. Bơ pô ngă hmua lĕ bơni nanao kơ añăm mơnơ̆ng djruah hơŏm mơ̆ng pô. Tơdơi kơ pĕ ba sa kơdŭng boh jơman, mơnuih ngă đang hmua lĕ pơthâo ñu glaĭ hăng ƀuăn bưp glaĭ čơklam kơnh. Pô ngă đang hmua glaĭ hmâo mă ƀiă lĕ, hmâo sa čô mơnuih pơkŏn nao rơkâo boh jơman hăng hmâo pô ơi Phật anŭn ƀu brơi mơ̆n. Ơi Phật anŭn pơmĭn: Mlŭk hă brơi kơ ñu hă? Brơi kơ pô mơ̆ng hơnai klă ƀiă, jak iâu nao ƀơ̆ng añăm mơnơ̆ng djruah. Pô anai lĕ rơngiă đôč ƀu hmâo hơget ôh. Pơmĭn tui anŭn, ơi Phật tah akŏ ngơngao mơtam ƀu brơi ƀơi. Thâo kơ tơlơi plư mơ̆ng pô nao hlâo, pô anai laĭ: Kâo jak iâu ih nao ƀơ̆ng añăm mơnŭ lah. Ƀrô djơ̆ kâo rai pơ anai hlŏng rơkâo ih hmâo mă ƀiă boh jơman pioh hơtŭk hăng añăm mơnŭ kiăng kơ jơman lah. Mông ƀơ̆ng huă anai kơnơ̆ng kơ hmâo kâo hăng ih đôč. Anăm huĭ hơget ôh. Hmư̆ lĕ giŏng ơi Phật mơak biă pơmĭn: Hrơi anai amra dưi ƀơ̆ng huă tơl hrăp añăm mơnơ̆ng djruah hăng añăm mơnơ̆ng mơnŭ. Samơ̆ ñu ƀu hmâo thâo ôh, ñu lĕ luh arăng plư. Ƀuh ơi Phật dŏ iăt kret, pô anŭn laĭ: Ih ƀuh hiư̆m pă? Thâo ih nao ƀu hmâo ƀơ̆ng añăm mơnŭ kâo thâo lĕ. Ơi Phật sŏl rơngol laĭ glaĭ: Ƀu djơ̆ ôh lah, ƀu djơ̆ ôh lah. Kâo mơak biă lŏm ih jak iâu kâo. Tui anŭn pơ hơpă sang ih? Pô anai laĭ glaĭ: Ƀơi rơnuč plơi anai đôč lah. Khă lăng mơbah ñu tơña mơak tui anŭn. Samơ̆ amăng akŏ ñu pơmĭn nao kơ sa drơi mơnŭ prŏng, rơmông dưm hăng glông jam, glăk dŏ pơiă ƀhư̆ ƀâo jơman. Hăng sĭt yơh ñu dưi hmâo ơi Phơt jak iâu tơbiă ƀơi lăn sang, hăng brơi pĕ boh jơman hơdư̆ hor ƀơi phŭn boh jơman hmư̆ hing lĕ, ƀu hmâo hlơi tĕk rơwĕk nao mơ̆ng pô. Tơdơi kơ pĕ giŏng, hmâo sa kơdŭng boh jơman, pô anŭn lĕ pơthâo hăng ơi Phơt. Ñu glaĭ hăng ƀuh hling hlang mơ̆ng pô anet amăng sang Phơt, Yuan ñu iâu chủ tiểu. Mơ̆ng đưm truh kơ ră anai gơñu aka ƀu ƀuh ôh ơi Phơt ƀơi anai brơi arăng pĕ boh jơman tui anŭn. Truh čơklăm, dua čô mơnuih ngă hmua nao hrŏm pơ sang Phơt anŭn, kiăng jak iâu ơi Phơt nao ƀơ̆ng mơñum. Gơñu bưp ơi Phơt hăng kah hăng hmâo črông lu hlâo. Sa amăng dua gơñu anai laĭ: Ră anai nă ih nao pơ sang kâo hlâo. Sang kâo nă ƀơi giăm anai đôč lah. Pô tal dua hơngah: Nao pơ sang kâo hlâo, yua kơ sang kâo glăk dŏ tơguan ih. Ƀu hmâo hlơi añ kơ hlơi ôh, gơñu pơrơjah nao rai pơčôk kiăng kơ ơi Phơt khŏm truh pơhiăp: Lui bĕ, lui bĕ, kâo amra nao hăng dua gih mơtam. Dua gơñu hơñet kơ mơta nao rai. Gơñu ba pô ơi Phơt anŭn rơbat dir wir ƀơi djŏp anih. Sui kơ anŭn lĕ rơgah tơkai đơi, ơi Phơt laĭ: Truh yơh, yua hơget rơbat mơai mơai mơ̆ nă aka truh ôh anai? Dua gơñu laĭ glaĭ: Giăm truh laih lah, gir ƀiă dơ̆ng, kơnơ̆ng kơ dŏ sa črăn dơ̆ng truh yơh. Dua gơñu laĭ ngă hơđong pran jua kơ ơi Phơt. Truh kơ anŭn pô ơi Phơt anŭn ăt aka thâo mơ̆n pô hmâo dua čô mơnuih ngă đang hmua anŭn plư ñu. Truh čơklăm anŭn, gơñu nao truh pơ plơi, rơbat nao ƀiă dơ̆ng truh jơlan čơlah klâo. Sa amăng dua gơñu djă tơngan dui ơi Phơt mŭt amăng jơlan gah iao hăng laĭ: Truh pơ sang laih, rơkâo ih rai pơ sang kâo hlâo, ƀơ̆ng huă giŏng kah nao pơ sang pô dih. Pô dih ƀu gưt ôh. Đuaĭ nao laĭ: Ƀu gưt ƀu dưi ôh. Kâo jak iâu ih nao pơ sang kâo hlâo. Tui anŭn yơh pơrơjah nao rai. Bơ ơi Phơt lĕ ƀu thâo kiaŏ tui hlơi ôh. Anŭn kơnơ̆ng kơ thâo iăt kret. Hrăp pơrơjah giŏng, rĭm čô rĭm bơnah tơngan dui mă ơi Phơt. Dui rah gơñu hơtŏm hơtŏh rah. Truh kơ ơi Phơt anŭn ƀu anăm añ dơ̆ng tah, truh pơhiăp yơh: Klaih lui kâo bĕ. Kâo ƀu hmâo nao sang hlơi dơ̆ng tah. Klaih lui kâo. Lơ̆m anai dua pô anŭn mơ̆ng klaih ơi Phơt. Lơ̆m anai ñu gleh đơi, ƀu dưi ƀơ̆ng hơget dơ̆ng tah, laih anŭn khŏm hmư̆ tơlơi hơtŏm hơtŏh mơ̆ng dua gơñu dơ̆ng. Pô ơi Phơt anŭn ƀu pơhiăp hơget dơ̆ng tah, đuaĭ glaĭ hăng ƀô̆ mơta gleh glar biă, wơ̆t hăng tah hơtai dơ̆ng yua kơ mơ̆ng ƀơ̆ng huă jơman. Hăng ñu ăt aka thâo mơ̆n arăng plư ñu. Dŏ tơguan ơi Phơt đuaĭ lĕ, dua gơñu lăng nao rai laih anŭn klao hah hơh. Gah pô ơi Phơt, ñu ƀu djơ̆ kơnơ̆ng kơ rơngiă boh jơman ôh mơ̆, ƀu hmâo ƀơ̆ng añăm mơnơ̆ng hơget ôh. Djơ̆ arăng laĭ hưp lĕ rơngiă.